Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe ang nrao no sa ye khnari nai, rang mkrangbi mkrangbi yo Gandhiji ni sapa tong yagmo ba tma ni baoh ye, abo joto suh ni kaukma rao no se tini ang nrao no pah ha Kaubru bai srai srai khe sa ye khnari nai. Khe bo joto suh ni kaukma rao no nrao si yag nai ni baoh panda wo video no raisa monching kathaoh ya jora nai ye tong di. Khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chong video rao nrao buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe boro wo chung sa ye tha sing khe, chung chini India ni rang wo nai ye nai sing khe, rang mkrangbi mkrangbi yo chung nai ye nai sing khe, khauchima mkrang de ong, khaukholma de ong, ponchaima wo de ong, rizahama wo de ong, akhe rizabama mkrang wo de ong, chung je thing yo pho no nai ha sing khe Gandhiji ni sapa no le chung je khe pho nai ye nuh ou. Akhe Gandhiji no le chrai nching houhgra la sing ye pah ha, sning pho no sningpai khna, tma hing khe rang wo se bini bkhrouh bai sapa tongmo ni baoh panda wo. Himba arpho, tini la sing ye pho nrao gbangma brouh le si ya kho khe ongpai ye tong khna ye ma choung ou. Bo Gandhiji ni sapa ba tma ni baoh panda wo so khe ye rang wo ba kari yag phi, akhe buktui borsi rao nching yo, bo bini sapa bai bo bini bkhrouh rao no ba rang wo kari ye rang wo khuisa ye taoh phi, abo joto suh ni kaukma rao no. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no sa ye khnari nai, Gandhiji ni sapa brephuh nching yo rang wo kari yag, akhe tma ni baoh panda wo kari yag, taoh ang nrao no pah ha Kaubru bai sa ye khnari nai, nrao kaukma no paisouh ri ye khna ye tong di. Hing khe phai di taoh wo chung sa ye khnalai na, chini India haktor ni rang mkrangbi mkrangbi yo tma ni baoh panda wo Gandhiji ni sapa no khuisa yag, ba bini sapa no kari ye toing yag, abo joto suh rao no taoh ang nrao no pah ha sapai ye khnari nai. Khe chung abo no si yag nai ni baoh ye, taoh wo chung sisa mkla wo ma thanngkhlai nai. Hing khe bo khe borsi 1900, borsi 20, borsi 70 ni skang wo, ba 1947 borsi ni skang rao wo, India ha no sai rao brao ha tui ye tong phuh wo, ba British rao ha tui ye tong phuh wo, arphuh ni jora rao wo khe chini India ni rang arphuh wo khe uang khe ye kroi khou. Khe chini India ni rang tongphi pho no arphuh khe sai rao brao je khatungmo dei, brao khasouhmo dei khe taoh ye brao snammo. Abo dei khe se joto India manang wo arphuh khe ha no tui ye tong yag ou, khe sai rao se brao pah ha no nai ye tong ou. Khe abo dei no 1947 borsi ni skang wo khe ba India haktor mai ya kho ni skang wo khe sai raja ni sapa no se rang wo khuisa ye taoh ye tong yag ou. Khe bo Britain ni raja ba UK haktor ni raja keha se, bo bini mmung khe George hing yag ou. Bo George hing yagnaiha ni sapa no se India ni rang wo arphuh wo khe kari ye tong yag ou. Khe bo se arphuh 1947 borsi ni yakgu wo khe ba India haktor maipaimo ni yakgu wo khe India wo haktor bu mai ha, independence mai ha khe ong khe, yakgu wo khe India ni sorkar rao chounglai ye, taoh le chung pho chini India haktor bu maiphi ha ba, taoh le chung pah ha chini currency ba chini rangkhau poicha joto suh pho no je chung mchumo dei, je chung naithaohmo dei khe taoh le chung taoh ye la ni pho nang ha hing ye chounglai ha. Khe chounglai dei no joto je houhgra houhgra leader leader kaham pho no rao chounglai ye no Gandhiji ni sapa no tong yag naima ni baoh panda wo khe ye joto no chounglai ha. Himba arphuh abo samung no daiphroih phuh do ye joto India ha manang wo chounglai srao ye khemai yamo ni baoh panda wo brao sisa baluhlai ye thanng ha. Khe abo ni kchar wo khe Gandhiji ni sapa no khuisa ye taoh yag ya kho ni skang wo, abo ni kchar wo khe tre India ni rang taoh le taoh yagphi ha. Khe poila India wo rang taohmo khebu 1949 borsi yo se. Bo 1949 hing khe borsi 1900, borsi 20, borsi 90, bo borsi yo se poila India wo rang mkrang taoh ou, abo khe rang khauhama se. Khauhama mkrang wo, arphuh wo khe spo ni sapa ba buktima sapa no toing yagphi abo rang khauhama mkrang wo hing khe, arphuh wo khe bsa marka bai, akhe tre Asuka pillar thongla. Abo ma no se khuisoing ye taoh ou rang khauhama mkrang wo. Khe bo ma no poila India haktor maipaimo ni yakgu wo rang ta taohmo pho no ong ha. Abo ni 1953 borsi wo khe ba borsi 1900, borsi 23 wo khe, arphuh wo khe rang mkrang wo Hindi kau bai pho no soi yagmo nuhphi ha. Khe arphuh wo khe Hindi kau bai pho no soi yag ha. Khe skang wo khe poila wo khe English bai ma se soi yag ou. Khe abo ni 1953 borsi yo khe Hindi kau bai pho no soi yag ha. Khe taoh le chung nai ye nai ha sing khe, bangma chung rang wo language bangma kau juda juda soi yagmo gbangma chung nai ye nuhmai ou. Taoh wo khe language kau 70 tui kau bai khe soi yagmo chung rang wo nai ye nai ha sing khe nai ye nuhmai ou. Himba arphuh wo khe 1953 borsi rao wo khe kau gbangma bai khe rang wo kari yag ya kho, arphuh khe language bang ya kho bai khe se soi yagmo tong kho, English, Hindi abo dei khe tong kho. Khe abo ni yakgu wo se tre language rao gbangma souhphai ye thanng ou. Hing khe abo dei khe no abo borsi yo ba 1953 borsi yo rang wo Hindi kau bai khe soi yag ha, khe boro nrao bkha toingmai nai, khe boro wo being bai song pho no chung sa ye khnari mai ou. Hindi kau le brephuh wo rang wo le ka hing khe, taoh wo chung nai ye nai sing khe pah ha rang boi rang boi yo nuh ou, rang rizahama wo ong khebu 100 rupiye, akhe khauchima ong khebu 10 rupiye, 20 rupiye, abo dei khe soi yagmo chung taoh le nai nuh ha Hindi bai pho. Hing khe Hindi, English bai ma se thaoh ya, tre gbangma language bai pho no taoh le tong thanng ha. Khe arphuh wo khe, bodei khe 1953 yo se bo Hindi kau bai khe soi yag ou. Khe abo ni borsi ai ye 1954 borsi souhphai phuh wo khe, tre rang mkrang ktor ktor khe ongnaima rao pho no uchiha taoh snam yagphi ha. Abo rao khe saisama mkrang, saisibama mkrang, akhe saisichima, 10,000 ma mkrang ong ha, saisichima mkrang. Bo mkrang rao pho se arphuh wo khe tongphi ou. Khe taoh wo le chung nai ye nai sing khe taoh le saisinoima pho se kroi kang khaoh thanng ha. Khe taoh khe rizabama, khe tre kmajama mkrang souhphai na abo le chung samai ya khong tong ou. Khe bodei khe se rang mkrang ktorther ong tong khou chini India wo. Khe arphuh wo khe, arphuh ni bo 1954 ni kau rao no sa tha sing khe, arphuh wo khe rang saisama, saisibama, saisichima ni jora rang mkrang ktor tong ou. Hing khe bo rang saisichima mkrang rao, bo rao no khe, gbang bo rao khe arphuh gbang somoi baluh ye tongnangmai ya, bo rang saisa, saisibama, saisichima mkrang rao. Khe bo ma khe 1978 ni jora wo tongnang ou, 1978 borsi ni jora wo bo rang rao khe chole ou, khe abo ni yakgo khe chole ya no ongpai thanng ha. Hing khe arphuh wo bo rang saisama mkrang, saisibama mkrang, saisichima mkrang rao wo sapa tong yagmo rao khe, abo rao khe bo se, arphuh wo khe Mahatma Gandhi ni sapa pho no rang wo khuisa ye taoh ya khou, bo 1954 borsi rao wo khe. Khe taoh boro wo ang nrao no sisa sa ye khnari ni mchuphi ou. Arphuh wo bo rang saisama mkrang, saisibama mkrang, saisichima mkrang rao wo sapa tong yagmo rao khe bodeima rao se. Saisama mkrang wo khe bo Tanjore Temple hing yagnaima mondir ni sapa no se toing yag ou, ba Tanjore mondir hing yagnaima bo ni sapa no se rang wo kari ye toing yag ou. Akhe abo ni saisibama mkrang wo khebu chini India ni gateway bo ma sapa no se aboro wo kari ye toing yagphi ou. Khe abo ni saisichima mkrang wo khebu bsa marka bai Asoka pillar thongla bo ni sapa no se arphuh wo kari ye toing yag ou. Himba arphuh bo 1000, 5000, 10,000 ma mkrang rao khe ba saisama, saisibama, saisichima bo rang mkrang rao khe, bo rao khe 1978 ni borsi yo khe sorkari rao bai khe roihsa ye lapai ye yag ha, 1978 borsi yo khe, khe 1978 borsi ni yakgo khe abo rao khe kroi kha no ongpai ye thanng ha. Khe phai di taoh khe chung chini kaukma wo halaiphi na, abo ni 1969 borsi souhphai phuh wo khe, 1969 borsi souhphai phuh wo khe Gandhiji ni borsi, borsi rizaha khroh ka ha ba century bini borsi ka ye thanng ha. Mahatma Gandhi le thoi ha, bo borsi rao le kroi kha, nrao Mahatma Gandhi kthang tong khou hing ta choung di. 1969 borsi rao le bung le kroi ja kha, bung le thoi ha. Brephuh wo thoi nrao Gandhiji ni kaukma rao khna sing khe, abo rao nrao simai nai. Khe arphuh no chung bini borsi rao no siphlai ye je kthang tongruhnai rao brao simo dei yo khe ye, bung achaimo 1869 borsi yo ba borsi 800, borsi 300, borsi 9ma wo bung achai ou. Khe abo ni bo borsi 900, borsi 300, borsi 9ma somoi bo ni jora souhphai phuh wo khe Gandhiji ni borsi pho no borsi rizaha ka ha. Khe abo bini achaimo borsi bai mchang ri ye, arphuh wo no bini sapa no khuisoing ye rang taoh naima choung yag ha. Khe abo dei no taoh pho no taoh ha abo borsi yo rizahama mkrang no. Khe jang bini borsi bo rizaha kaphi nang mi, akhe rang rizahama mkrang kta pho no arphuh no taoh phi nang mi. Khe bodei khe bini borsi rizaha kamo no palom dei pho no ong ha khe ye bini borsi, borsi rizaha kamo borsi no bkha toingphlai mai yag nai ni baoh panda wo khe no rang rizahama mkrang no arphuh no taoh ha. Arphuh ni rang rizahama mkrang wo bini sapa khuisa ye taohmo rao khe nrao abo screen no nai ye nuh tong khna, bo ma sapa no se arphuh khe bini sapa no khuisa ye taoh ou. Khe bo ma no poila, bo 1969 borsi yo no poila Gandhiji ni sapa no rang wo khuisa ye taohmo ba bung no rang wo kari yagmo. Hing khe abo ni tongdei tongdei khe October tal ni 1987 borsi souhphai phi ye thanng ha. Arphuh wo khe uchiha tre keha rang mkrang kta taoh phi ha, abo khe rizabama mkrang se. Hing khe abo rizabama mkrang wo khe Mahatma Gandhi ni sapa tre keha sapa kta no khuisa ye taoh phi ha. Abo khe bung mnoisa ye mkhang chungma khe ye tongmo ma sapa se. Abo sapa no thephai ye 1987 borsi yo khe uchiha rang kta taoh phi ha rizabama mkrang. Khe abo dei khe no tongdei tongdei khe borsi 1996 ni ching yo khe pah ha rang mkrang boi mkrang boi yo Gandhiji ni mnoisa ye tongmo ma sapa no thephai ye India haktor manang ni baoh ye rang kta kta tre taoh phi ha. Abo rao khe khaubama, khauchima, khaukholma, akhe kurnoi-chima, rizahama, rizabama, rang saisama, bo pah ha rang rao wo Gandhiji ni sapa, abo ma sapa no no thephai ye taoh ha, taoh wo lasing pho chung nai ye nai sing khe bini abo ma sapa no no chung nai ye nuh ye tongmai ou. Hing khe bodei khe se Mahatma Gandhi ni sapa no rang wo khuisa ye taoh ou. Khe boro wo bini sapa pah ha rang wo kari taohmo khe 1996 borsi ni ching yo se ba borsi 1946 borsi ni ching yo se pah ha rang wo Gandhiji ni sapa print khe yag ou ba note print khe yag ou rang taoh ou. Pah ha bini sapa no khuising ye rang boi rang boi rang krang boi krang boi yo bini sapa kari yagmo khe 1996 borsi ni ching yo se kari yag ou. Khe taoh boro nrao je nai ye nuh tongmo ba nrao rang krang boi krang boi yo nai ye nuh tongmo sapa, abo sapa rao le brephuh ni phi, akhe buktui yo buagmo abo rao no pho taoh chung sisa silai phi na. Khe bo bung mnoisa ye tongmo ma sapa khe bo khe 1946 borsi yo buagmo sapa rao se, borsi 1946 borsi rao wo buagmo sapa se bo khe Kolkata ni Rashtrapati Bhavan ni nouhkhla wo buagmo se abo ma sapa rao khe. Hing khe bo ma bini original sapa khe nrao bo nai nuh tong khna screen wo. Khe bo ma se, bo ma no se kchoha khe taingso ye rang wo bini sapa no kari ye hoih mi se. Khe boro nrao bini loge yo tre keha brouh no nai ye nuh tong khna. Bo brouhha le sbo hing khe, bo brouhha ni mung khe Lord Frederick William Pethick Lawrence hing yagnaiha se. Bo bung khe British politician se, bo British politician bai pal khe ye bung no Kolkata Rashtra Bhavan ni nouhkhla wo sapa buagmo, abo ma sapa no se rang wo taoh wo chung joto bini sapa no nai ye nuh tong ou. Khe bo ma abo sapa buagmo borsi rao khe 1946 borsi ba 1946 borsi yo se. Khe taoh boro nrao choungpai ye tong khna, khe bodei khe bini sapa no kari ye taohmo ba tma ni baoh panda wo hing ye. Hing khe bo khe bodei khe se India independence ongpaimo ni yakgu wo gbangma no leader le tong ou India ni baoh panda wo, bo chini India ha ktormai nai ni baoh panda wo gbangma sasaoh ni rangma bai prai no ri ye, leader kaham kaham khe tuithe ye, British rao bai jumlai ye, British rao bai ron onglai ye, abo dei khe ye ongnangnai rao pho no tongpai ou, himba arpho abo joto suh brouh rao ni bsing yo Mahatma Gandhi ba Gandhiji khe joto India ha ktorma no wo khasouhmo keha brouh se, akhe bung khe India ha manang ni baoh ye se bung khe performance khe ou, akhe bung khe je ja kau sa pho, je ja samung tang pho bung khe ha ktorma nang ni baoh ye se, khe tre tre leader rao no nai ye nai ha sing khe kau sa ye thanng ha sing khe tre tre leader rao ni kau no sa ye thanng ha sing khe, baha brouh khe keha jati ni baoh ye, akhe keha dormo ni baoh ye, keha ha ni baoh ye, hatheh ni baoh ye, abo dei khe se tre brouh no khe sning yag ou, himba arpho Gandhiji no khe bung khe jati manang ni mpha hing ye joto brouh khasouh ou. Khe abo dei khe khasouh yagmo dei no bini sapa no India haktor ni rang mkrang boi mkrang boi yo kari yag naima joto brouh rao gboisrao ye bo bini sapa no rang wo khuisoing ye taoh ou mi sei. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai ya khna hing ye, tma ni baoh panda wo Gandhiji ni sapa no ba rang mkrang boi mkrang boi yo khuisoing ye taoh phi, rang naiha sing khe no bini bkhrouh bini sapa sroh se nuh ha. Abo dei khe nrao je choung ye tongmo, nrao simai ya khe tongmo rao no nrao tini le simai ya khna hing ye ang bkha khe ou. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya asing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kho ye ta asing khe subscribe khe ri di. Tre bodei kaukma kaham kaham nrao buskang wo pho nuhsao phi nai ni baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini ni bo video no tui ye nrao le brekhe ma tong ya ha, nrao ni jan jan ni choungmo nrao comments dei khe siri di. Khe nrao video no raisamo nching katha yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.